Нам улууһун Үөдэй нэһилиэгин саха сайдам ыала Татьяна уонна Григорий Парниковтар үһүс сылларын Дьаҕанытта диэн оттуур алаастарыгар кыстаатылар. Уота сибээһэ суох дьиэ кэргэн хайдах дьаһанан олорон улуустааҕы корреспондеммыт Майя Кычкина билистэ. Нам Дьокуускай айан суола 49 километр, төгүрүччү ойуур. Манна Үөдэй сиригэр алааска соҕотох ыал дьиэ туттан, аҥардас күн энергиятын туһанан олороллорун өссө кыһын истибиппит. Дьэ бүгүн Үөдэйтэн айылҕаҕа көһөн тахсыбыт Парниковтарга айанныыбыт. Саха мааны ыала ыраахтан кэлбит ыалдьыттары сиэр-туом быһыытынан арыылаах алаадьынан, уохтаах кымыһынан көрүстүлэр. Сандалыга сахалыы иһиккэ үрүҥ илгэни, сылгы хаанын, көмүс хатырыктааҕы ууран, дьэдьэн барыанньатын кутан чэйдэтилэр. Парниковтар бииргэ олорбуттара 37 сыллара, ийэлэрэ учуутал, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, аҕалара суоппар, түөрт оҕолоохтор, сэттэ сиэннээхтэр. Алааска хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи иитэр-дэлэтэр, хаһаайыстыбаларын хаҥатар сыалтан көспүттэр. Биир өйүнэ санаанан холобур бэйэ-бэйэбит өйдөһөн олорорго диэн холобур таҕыстахпыт дибатта онто кайбыптан кэмсиммэппит үчүгэй. Чугун оһоҕу маһынан оттон баллоннаах гааһынан күөстэнэн алтар-алта каркаснай тутуулаах дьиэҕэ үһүс сылларын кыстаатылар. Чурканнан хотон тутан, булуус хаһан, бэл күөллэригэр собо ыытан, бүгүн сүрбэ түөрт ынахтаахтар, икки үөр сылгылаахтар. Чугастыы уот линията суох буолан, бу хаһаайыстыбаларын барытын аҥардас күн энергиятынан хааччыйаллар. Бэйэтэ туу хомуйан антах ыытар, аккумулятор иитэр, аккумулятортан через преобразователь 200 балтараа киловатты биэрэр буолар. Туосынан наадалаах сук. Дьиэлэри уоттары хотоннор телевизордары бартын күндү түүндөрү көрө олоробут. Сотовай сибээс, радио, телевизор, сэпэрээтэр бу техниканы барытын модуллара кыайар. Ити курдук дьаҕанытта алааһын дьоно сирдэрин ытыктаан үлэ киһини үлэ оҥорор диэн санааны олохторугар суолдьут оҥостоннор эйдэмнээхтик ньир-бааччы олороллор. Майя Кычкина, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Намулуха.